Is oileán beag é Inis Caoire atá ina luí go híseal san fharraige amach ó chósta Dhún na nGall. Tá sé 4 mhíle ar shiúl ón tír mór, ach níl ach míle idir muidinne ar oileán Árainn Mhór agus é. Tá dlúthcheangal mar sin idir muintir Árainn Mhór agus muintir Inis Caoire, agus bhí suim againn mar scoláirí ariamh ann. Tréigeadh an t-oileán sna caogaidí agus chuir muid romhainn sa chlár seo fáil amach cad chuige agus cad é mar a bhí sé le cónaí air. D'éirigh linn agallamh a dhéanamh le cuid de na daoine deireanacha a chónaigh ar oileán Inis Caoire, le freagraí ár gcuid ceisteanna a fháil agus le cinntiú go mbeadh a gcuid glórthaí agus a gcuid seanchais le cloisteáil amach anseo. Tógadh anseo mé go dtí go raibh mé 10 mbliana. D'fhágamar anseo i 1954. Bhí mé ar an scoil anseo, bhí sé nó seacht de chloigne againn sa rang anseo thart fán aois amháin. Chaith mise mo chuid laetha saoire uilig in Inis Caora. Bhí mise ag dul go dtí an oileán go dtí gur fhág siad an t-oileán. D'fhág siad an t-oileán an tá mé ag déanamh 1957 d'fhág siad an t-oileán. Á bhí mé istigh ansin tamall fada uaidh ó shin, tá tamall maith anois. Am ar dóigh istigh ansin againn. Bhí muid ag iascaireacht agus déanamh chan shneachta bhí breith na gCasraí a dhéanamh san am. Cad é an chuimhne atá acu ar a n-óige ar Inis Caoire? Thosaigh muid trí cheist a chur ar Mhicí Eddie. Ar bhain sé sult as an scoil? Ah, bhí an scoil go maith, bhí, bhí tine ansin agus cúpla suíochán ansin agus sin an dóigh a bhí sé, máistreás iontach maith againn, máistreás as an tír mhór a bhí againn, Mamsa, Máire, Máire McCafferty. Bheireadh sí isteach bocsa milseáin againn achan mhaidin Dé Luain nuair a thiocfadh sí isteach. Cad iad na cuimhní is mó atá agat ó d'óige ar an oileán? Istigh sna bádaí ag imirt. Bhí na bádaí uilig go léir, bhí na tithe ar taobh amháin, ní raibh ach teach amháin, bhí na tithe ar taobh do láimhe deise agus ní raibh ach teach amháin ar taobh eile agus bhí na bádaí uilig go léir trasna ag taobh na farraige. Bhuel, bhí siad ar thalamh tirim nuair a bhí mar ina suí pléileanta. Sin an áit a thoisigh mé a chaitheamh Fags. Thall an scaire caitheamh cén t-ainm a bhí orthu bhí sna bhí sna bascaeidí. Bhí na bascaeidí déanta leis agus bhí mar a caitheamh sin. Bhí siad bhí siad furasta a lasadh. Agus bhí mar sin áit a thoisigh mise a chaitheamh fags. Agus ansin chuaigh muid chuaigh muid go dtí na fags ansin bhí mar a caitheamh na fags ansin. Ní raibh ní raibh mise ach 13 bliana. Sin an rud a bhí mar a dhéanamh ar an oileán. Sin an cuimhne atá agamsa air. Na seanchríonna ag inse scéaltaí, taibhsí agus bhí eagla ansin orainn. Bhí siad ag inse scéaltaí taibhsí. Creidim le eagla a chur orainn, creidim a bheadh siad agus ah bhí saol, bhí saol maith anseo san am sin. Bhí sé go maith le achan áit eile, bhfuil fhios agat. Ba bhreá leo fáil anonn go Árainn Mhór. An Aifreann achan Dé Domhnaigh. Raibh siad anonn le na bádaí beaga, raibh an scout uilig anonn. Bhí siad ar an Aifreann. Sin an chlog a braitheadh a bheith ag muintir, sin an chlog a bhí ag muintir Éireanna nuair a chífeadh siad muintir Inis Cárthach ag fágáil, d'fhágfadh siad sin chun an tAifreann. Bhí siad ag amharc ar muintir Inis Cárthach ag déanamh réidh fágáil. Bhí an t-am acu sin sin a bheith ag déanamh réidh fágáil, fágfaidh sé Shabhal fosta. Bhuel, bhí saol maith go leor ag muintir Inis Caorach, i bhfad níos fearr ná bhí sé ag muintir Árainn Mhór, mar go raibh siad ag dul ag cruinniú fuitheogaí, ag baint coirléidí, bhí rud inteacht i gcónaí acu agus bhí siad á dhíol amuigh ar an tír mhór. Bhí tréan airgid acu ar an oileán seo nuair a d'fhág siad, a mhuintir a d'fhág an t-oileán, chuaigh siad amach, dhíol siad uilig b'fhéidir 500, 700 punt ar ar tithe amuigh ar an tír mhór agus rudaí mar sin. Sin rud a bhí iontach deacair a fháil, cúig nó sé chéad puntaí san am sin, na cúigeadaí, you know. Ach, má bhí airgead ann ag fágáil dóibh, is cuimhin le Willie Mhicí go raibh go leor bochtaineacht ann fosta, agus gur obair siad go cruaidh ar son na pingneacha a chruinnigh siad. Ní raibh airgead ar bith ag dul san am. Bhí achan duine bocht. Chaithfeadh tú muintir Ghaoth Dobhair agus muintir na Rosann ansan, dream eile thart, chaith siad amach go hAlbain. Thuas leis siad an scoil 16 bliana a bhí san am sin ann. Chaith na bunaí muid is nó go hAlbain an. Ah, bhí droch am, bhí droch am san am ann, ní raibh airgead ar bith, nó airgead ná a dhath ar bith, bhí siad beo ar iasc, iascaireacht. Ach sin anois cé ní raibh, ní raibh siopaí ná a dhath ar bith ar bith ann. So bhí droch am ann san am, ní raibh jabanna ar bith ag gabháil ná a dhath ar bith mar sin. D'oibrigh na mná go cruaidh le na fir, nó b'fhéidir níos cruaidhe. Bhí na mná, bhí anseo, bhí siad ábalta bád a thabhairt leofa agus dul amach go Leitir Chorráin agus a gcuid earraí a thabhairt isteach agus anonn go anonn go hÁrainn Mhór a gcuid siopadóireachta uilig a dhéanamh agus bhí na fir ar shiúl ag iascaireacht, thagadh na mná seiftiú daofa féin, an bhfuil fhios agat. Á, bhí siad maith, bhí siad maith, bhí siad, bhí siad ábalta bád a iomrú, bhí siad ábalta bád a sheoltóireacht. Bhí, bhuel, bhuel, dóigh bhí sé, chaithfeadh achan duine cuidiú lena chéile, dá mbeadh siad ag dul a tharraingt bád, chruinneodh scout uilig agus le an bád sin a tharraingt agus dá mbeadh siad ag cur síos bád agus dá mbeadh siad ag dul áit ar bith, bhí cúpla duine acu le chéile ag dul. Ní raibh aon trá ar bith sna bádaí san am sin ná a dhath ar bith. Bhí siad ag dul chéanna le móin, bhí siad ag tabhairt isteach an mhóin fá na gheimhridh. Raibh cúpla teaghlach le chéile agus bheir siad leofa bád agus nuair a chuaigh an bád isteach ansin, tharraing siad na bádaí faoi na tithe ansin. Chaith siad é ar a gcléibh agus é a chur suas go dtí an clampa a dhéanamh thuas ag an teach. Bhí an mhuintir a bhí fágtha, bhí siad ag éirí aosta agus bhí sé cruaidh orthu más isteach an bádaí, bhí siad ag tógáil málaí plúr agus salann agus rudaí mar sin. Bhain siad a gcuid móna. Chaithfeadh siad a chur go dtí'n tír mhór agus a gcuid móna ghearradh, a thráigeadh agus a thógáil. Agus chaithfeadh siad ansin é a thabhairt anuas agus a chur ar bhealach leitir bhfuil an bád ábalta ar mhóin a thógáil. Agus chuireadh siad isteach sa bhád í agus bheireadh siad isteach í agus bhainfeadh siad amach ar na clocha agus chuirfeadh na mná suas í, d'iompródh na mná suas í go dtí'n teach agus sin mar a fuair siad a gcuid móna. Bhí siad ag dul déanamh geansaí ná rud ná mar sin, dul fuíoll ná ansin breith le breith le cearnach, cearnach a bhaint ar na carraigeacha agus Carraigín Moss agus díol díol cearnach. Chaith na hoileáin uilig go léir a bhí chomh agus Inis Meáin an dóigh chéanna. Agus amach go Burtonport, dhíol siad amuigh in Burtonport cearnach agus Carraigín Moss. Beardaí mar deir siad. Cad iad na rudaí is measa fá chónaí ar Inis Caora? Ó, nuair a thiocfadh an aimsir olc, nuair a thiocfadh an aimsir olc, bhí sé, bhí sé go holc. Anois, mo ghranny, ní raibh teach ar bith ar ar an taobh chlé ach é agus oíche amháin bhí storm mór ann agus chuaigh an t-uisce isteach ar an doras cúil agus b'éigean í a iompar anonn ag an iníon go dtí an teach eile trasna uaithi. Muintir a bhí ar an taobh sin tríd an láimh deis bhí siad bhuel má tá mise ina shuí anois ar taobh na láimhe deise bhí siad bhí siad sábháilte go leor. Rud eile sa tsamhradh fosta is b'fhéidir mé sin a rá sa tsamhradh ní raibh acu ach ach tobar amháin agus sa tsamhradh thriomaigh an tobar agus chaithfeadh siad a theacht anall go hÉirinn chun uisce. Sin go holc is bhí sé. Ba léir go raibh sé olc. Ach cad é mar a d'éirigh leo a mbeatha a thabhairt i dtír? In Inis Caora, cosúil le go leor oileán eile, Chuaigh siad ag iascaireacht. Bhuel sin ag gabháil iascaireacht, na scadáin ag gabháil sa gheimhreadh agus na bradáin ag gabháil sa tsamhradh, sin ag gabháil. Mo dhaidí, m'uncail dhaidí agus iad bhí siad ag iascaireacht bhí siad aniar anseo, bhí siad ag iascaireacht amach as amach as Bun Beag thiar anseo, ag iascaireacht scadán. Breathnaigh siar fá Ghaoth Dobhair ag iascaireacht ar an Machaire Rabhartaigh ag iascaireacht scadán agus bhí siad suas fá Ros Beag ag iascaireacht. Cad é an bia a d'ith siad? Bia, iasc, iasc. Ní fheicfeá thusa giota feola. B'fhéidir Lá 'le Pádraig, ná giota de shearc, b'fhéidir Lá 'le Pádraig, Nollaig, bhuel, san am sin ar scor ar bith, sin a bheadh acu, but iasc uilig go léir. Agus ba ghnách leo an t-iasc a tháilleadh, na scadáin anois, gheofá rud a bhéarfá basket air, basket scadán, agus ghlanfadh siad iad agus nífeadh siad iad agus chuirfeadh siad salann orthu agus phacálfadh siad iad agus bhí sin agat chun chun an bhliain. Chaithfeá am rith, ní thiocfadh leat a rá, chaithfeá iad a rith. Sin an rud a bheadh acu chun an Aoine. Agus dá mbeadh sin acu chun an Aoine, ní íosfadh siad oíche ar bith. But dá mbeadh sós déanta acu le plúr, le plúr ba ghnách leo an sós a dhéanamh agus dhéan siad sós leis an phlúr, d'íosfadh siad neart de na préataí. But sin mar bhí sé. Sin mar bhí an t-am an t-am sin. Ní raibh sin inniu daofa. Á, ní raibh mórán bia le hithe san am, just rud beag iasc, iasc just iasc saillte. Ní raibh mórán ag dul ar chor ar bith so. But bhí do sháith le hithe agat, ní raibh ar bith baint leis an ocras ná a dhath mar sin but ní raibh oiread sin caill, ní raibh na siopaí móra an cosúil le mar atá anois, beag leat do bhí a bhí a cheannach. Cé nach raibh siopaí móra ann mar atá anois, rinneadh siopadóireacht ar an tír mór. Míníonn Méidí dúinn. Á, rinne siad a gcuid siopadóireachta uilig go léir amuigh in sa phort. Rachadh na bádaí amach Dé Máirt agus rachadh siad amach Dé hAoine, rachadh bád ansiúd amach. Bhí siad uilig go léir a gcuid siopadóireachta isteach leis an bhád sin. Cuid acu, bhí sé mar a siopaí. rud a bhí istigh acu. Anois, bhí na leapacha raibh níl san bhfaca sibh ariamh iad ná na bhfaca. Agus thuas ar uachtar bhí bhí siad druidte isteach uilig go léir agus bhí a gcuid brioscaí agus tae agus siúcra achan seort thuas ansin acu. Bhí siad mar a siopaí beaga thuas ansin acu. Mar sin, cé go raibh an saol cruaidh, bhí go leor le hithe acu. Ach, cad é an cineál saol sóisialta a bhí acu? Á, ní raibh a dhath ag gabháil ar an scéal. Chaithfeadh siad a theacht anseo nó chaithfeadh siad dul amach go dtí an tír mhór. Ní raibh a dhath ar bith ar an oileán acu, ní raibh damhsa acu ná, bhuel, dá mbeadh, b'fhéidir damhsa achan chúig mbliana sa scoil a bheadh sé acu. Bheadh siad ag airneál. Anois, rachadh siad isteach ag, ó teach go teach ag airneál. Chaithfeadh siad an am ansin ag airneál. Ag inse scéaltaí fá bhfad ó shoin acu seo. Dóigh thiarna, tá mise ag inse na scéaltaí daoibhse anois. But bhí am cruaidh acu agus bhí am iontach cruaidh acu. But bhí sé ag éirí níos fearr. Ó 1950 d'éirigh sé iontach maith ar an oileán seo. But go dtí sin ní raibh sé rómhaith. But sin sin dóigh a chaith siadsan caitheamh aimsire, go leor go teach. Ba bhreá linn a bheith Bhí caint ar an tseanduine, bhí seanduine ansin is ba bhreá linn a bheith ansin san oíche raibh bheinn ag iarraidh foghlaim damhsaí damhsaí Gaeilge daofa, na céilís daofa. Ní raibh 's acu damhsaí a bhí na oíche eile, ní raibh, ní ba go raibh radios na oíche eile istigh ar an oileán san am sin. Ba bhreá linn isteach san oíche, bheith féin sna girseachaí is na gasraí. Bhí tine a bhí ar ar roof teach a raibh sé ina chónaí ann. Ba bhreá liomsa cloch a fháil agus é a chaitheamh amach an air, é a chaitheamh amach in airde so bheinn sí whisky a dinny nuair a landáil an chloch é the strike. Ba dhíreach tharla sé sé bát is bhuaile sé bhí bhí bhuaile sé troim ar an bhóithre bhí bhí deireadh. Ní raibh sé maith fhiú go bhfios cé na gcomhtha. An mbíodh damhsaí ar bith ann? Á, ní chaithfeá anonn go hÉirinn fá na damhsaí a. Chuaigh muidne anonn oíche amháin, chuaigh muid linne, céard na flat bottoms mar a deir siad, na flat bottoms, ní raibh coirí, coirí ar bith amuigh anseo ach ní raibh coirí ar bith istigh ansin. So mo linn, Mé agus cúpla leaid agus cúpla girseach anonn ag damhsa thall in Éirinn. But eh bhí an damhsa thart thart fán dó nó trí ar maidin, bhí solas amháin lasta ar an oileán gur rinne muidne beeline fán an fán an eh t-oileán. But bhí muid le bealaí trasna faoin solas is so bhí muid caite dúirt go raibh muid ag gabháil. So choinnigh muid ag gabháil ar scor ar bith an Bhuail muid le clocha istigh ar an oileán. B'fhéidir gur bhuail muid le clocha, bhí, bhí, bhí muid caillte. Bhuail muid leis na Clocháin, that was that, so bhí an bád, bhí cúpla poll i bhád ar a flat bottom alright. But ní raibh, ní rinne siad aon go raibh muid thall, ní raibh fhios acu go raibh muid thall. Ba léir go raibh saol cruaidh anróite go leor á chaitheamh in Inis Sciarra, agus sa deireadh, tréigeadh é. Chuir muid ceist ar Willie cad tuige ar fhág siad. Ah, bhí bhain a thaisí cosúil le Gabhla, Gabhla san Inis Meáin anseo, bhí bhain a thaisí na teaghlaigh fhágáil nuair a bhí le na bádaí tarraingt aníos. Chaith an, chaith an scaifte linn breá spéis, páistí is aoinne a dhul a chur amach tarraingt aníos na mbádaí sa gheimhreadh. Chun iad a phéinteáil agus go bhí bhí le déanamh leo. So nuair a thoisigh na teaghlaigh imeacht, imeacht amach go tír mór, thoisigh an whole lot imeacht ansin. Bhí, bhí na daoine ag éirí aosta, bhí na daoine ag éirí aosta, bhí na mhuintir óga a shiúlaigh, shiúil ansin ag obair thall fá Albain agus Sasana agus iad, duine ar bith a chaithfeadh dul na tír mhór, chaithfeadh dul isteach i mbád agus bhí sé, bhí siad ag éirí aosta ansin. Creidim sin na tuige a d'fhág siad a. Chuaigh m'athair anonn go Árainn Mhór, thóg sé teach thall in Árainn Mhór, ba as Árainn Mhór mo mháthair. Tógadh ise thall ansin, pósadh iad, tháinig siad anall anseo, bhí siad ina chónaí anseo, bhí seisean ag iascaireacht trí a shaol. Bhí a mhuintir eile acu, ó siad sin amach na, amach na Clochán Liath, thóg siad, or cheannaigh siad tithe amuigh ar an Chlochán Liath, thart taobh amuigh den Chlochán Liath. Bhí an mhuintir óg ar shiúl ag baint amach slí beatha. anonn fá Shasana, you know, bhí saol níos fearr. Chonaic siad ansin go raibh saol níos fearr acu, you know. Thosaigh siad a fhágáil ansin. Bhí siad ag fáil áit thíos in Ráth Cairn, bhí an rialtas ag tabhairt feirmeacha beaga daofa thíos ansin. Ní dheachaigh aon duine acu riamh síos ansin. Bhí siad ag imeacht an fharraige. Is cuma goidé an bealach a dúcaithe tú anseo, tá tú ábalta an fharraige a fheiceáil. Bhí siad sin tógtha leis sin. Nuair a bhí siad amach sna cnoic ansin, déarfainn go raibh sé iontach cruaidh orthu, nuair a bhí siad ábalta an fharraige a fheiceáil. Bhí sé cosúil le fear as Contae na Mí ag teacht anseo go le Baint amach slí beatha anseo, bhí sé deacair acu sin an rud céanna a dhéanamh. Is cinnte go raibh sé deacair acu a ndúchas a thréigbheáil agus go raibh brón agus cumhaidh orthu nuair a d'fhág siad. Bhuel, bhí cumhaidh ormsa agus bhí cumhaidh ar m'athair. Bhí cousin de mo chuid agus a fear 'na chónaí thiar in Athphort, is bhí muid ag dul siar agus shuífeá an t-oileán anonn ón oileán anseo, shuífeá an t-oileán anonn agus seo an chéad oíche a chonaic sé agus é sa dorchadas, ní raibh solas ar bith air. Bhí sé iontach uaigneach, is bhí sé uaigneach nuair a d'imigh an solas as mar go raibh solas i gcónaí ar an oileán. Bhí sé sa dorchadas. Tá sé go fóill i ndorchadas. Agus is cuimhin le Paddy Bhiddy Ó Gallchóir, atá bliain déag agus na ceithre scór, An lá a d'fhág an teaghlach deireanach. Á bhí cumhaidh ar ag a mháthair. Cuid acu na bhaile a fhágáil thar ar bith. Tá cuimhne agam sa lá d'fhág siad an t-oileán. Bhí seandaoine ansin nach raibh duine ar bith acu agus iad ag caoineadh go isteach ag daoine eile. Chuaigh mo mháthair mhór agus m'athair mór isteach ag mo mháthair. Bhí cumhaidh orainn fágáil an áit féin a scaoileadh. Níl anois le cluinstin in Inis Sciarra ach tuaim na dtonn.